Henny Eman Boulevard ta oficial Aruba's first Prime Minister. Awe nos ta para akinan ku diferente pensamentu i diferente emoshon. Pensamentunan for di aspekto gubernamental, polítiko, pa un persona ku a liderá Aruba den e momentunan di mas difísil di nos pais, pero tambe komo rumannan, ruman mas chikito den e kaso aki, pasobra Henny su karera polítiko den hopi sentido tabata meskos ku su karera den nos famia. Pasobra na e momentonan husto ku nos tabatin mester di un skouder na momento ku nos tata a fayesé, Henny a interupí su estudio i na edat di diesnuebe aña a bin Aruba pa duna nos su skoudernan. Awor ei nos a planta algun mata. E mesun lider polítiko, e mesun lider gubernamental ku a konstruí hotel unda ku e por a pone un pa arubianonan por haña trabou bek, e mesun lider polítiko ei a deklará kasi 30% di Aruba komo parke natural ku ta Parke Arikok. I desde aki awe mi kier a kompartí ku nos komunidat ku esaki ta un di e otro bon ehèmpelnan di mi ruman ku lo mi tin gana di sigui Pasobra nos no t'ei pa poder, nos no t'ei pa kosnan pa nos mes, nos t'ei pa sirbi e pais, pero tin hopi otro tambe ku ta kla prepará pa sirbi nos pais. I mi ta invitá mi partido pa na sèptèmber nos iligí un lider nobo pa e organisashon prestigioso aki i mi no por sa un mihó momento pa anunsiá esaki ku aki den memoria tambe di Henny ku semper tabata sa ku nos ta aki pa sirbi pais i nos no ta aki pa tene na poder. Awe mi ta spera ku den nos orishon politiko nos tin e momentonan importante aki di reflekshon di lokual el a laga pa nos i di lokual huntu nos tin ku karga I mi sa ku den e organisashon polítiko aki tin hopi talento. Mi no kier ta muchu parsial pa bisa un speshal, pero nos tin sigur sigur hopi talento ku por sigui karga e organisashon polítiko aki.